スネークは、将軍と MVD 両方の質問です。スネークは単キャラでいけるキャラですか？ So 競 question 技シ from ーンを想定して。じゃあ MVD から。so question from Rain. Do you think Snake is a character you can play in the competitive scene with just one character? 難しいよね。難しいよね。I think it requires a lot of work, and it's not impossible, just very hard. Obviously, it depends on your bracket. You know, if there's some matchups that Snake doesn't like or you as a player doesn't like. If you can avoid the problem matchups, he can do it. Even if you have the problem matchups, it's still possible. It just takes a lot of work and a special player. And I think the Snake players, we have a lot of those special players who can make it happen. 単キャラでいけるかの回答というよりかは、単キャラでやるには努力が必要だっていう主張だと思ったんですけど、どのキャラと当たると具体的にきついかっていうのは確かに聞いておきたいなと思ってて、僕はまずメンメンと、ネスとかリュカとかゲッチみたいなキャラがやっぱきついかなっていう。で逆に言うとそれ以外はまだシークとかフォックスとかもちょっときついかなって、これぐらいかなと思ってます、が MVD の意見はどうでしょうって感じで。So opinion from Shogun. Snake really needs hard work to go with one character. So he wants to make it clear what's the hard opponent he has to face. So Snake has to face. So in his opinion, Min Min, Ness, Lucas, and Game & Watch is the hardest opponent. And a little hard, Sheik and Fox. But other than that, he thinks he can go against all the other matchups. But what do you think about them? That's interesting because for me, I personally hate fighting Zero Suit, Mega Man, Olimar, and then I can agree with most of the other ones. I don't personally think that Sheik is extremely hard. Ness and Lucas are difficult, but not as hard as a lot of people think. And then I would also add like Young Link can be difficult. Young Link 言ってるよね。That's pretty much it. Maybe Inkling a little bit, but for me the hardest are definitely like Zero Suit, Mega Man, and Olimar. The thing is, the only Olimars I struggle against are DeBuzz, and I played Shuton and he destroyed me. That was hard. But yeah, those two players specifically. ヤングリンクに関しては言い忘れてただけで僕も相当きついと思ってます。まず。For Young Link, Shogun forgot about that as well, but he thinks that's a hard matchup as well. Yeah. これってやっぱプレイスタイルにも関係するのかな？多少はある。そうね。相性多少はね印象だからあると思うけど。そうだね。So Rain's question towards Shogun was that does this matchup count on Snake play style? But Shogun's answer was a little bit. I agree. Some play styles work better against some of the harder matchups. Like that's why some Snake players don't think Zero Suit's that hard, or don't think Mega Man is that hard because the way they play may be a little better, and that in their mind makes it think it's more doable. So I think playstyle definitely matters, but obviously just matchup knowledge and player-to-player knowledge. Because if your opponent can play a hard matchup, but if they don't know how to fight Snake, you know that helps us a lot. 夢のあるキャラだね。特に結構使い手同士でも意見が全然バラバラだったから、すごい夢のあるキャラクターなんだろうなっていう戦い方してるようにもなっちゃう。ちなみにゼロサムに関しては僕は自信があります。勝ってると。で、実際勝ってると。で、ロックマンは確かにちょっときついかもぐらいで、オリマーはディオがよくシュートンに勝ってたりするんで、彼はすごい上手いんですよ。なんでもしなんかシュートンとかでやってきついと思ったら、なんかディオシュートンの動画見るとなんかいいかもみたいなことは思いました。なるほどなるほど。Impression from Shogun with your matchup characters. So Zero Suit Samus might be a good resource to look at Dio versus Shuton. No, yeah, I agree that, and like I said, that comes down to like the play styles and stuff. I feel like
Dio also has the opportunity to play Shuton more. I could be wrong, but just in general, like I feel like he's more practiced than most of us for that matchup. Just as Shogun is more practiced against Zero Suit, and you know it's great that we have people that have different opinions because we're all different resources for each other. So we could all study each other, and then one of us can prove that Snake can do it. You know, like it's very possible. So that's mostly it for the topics we have prepared for today. So do you have questions on your end towards 何でもいいです。 here or like Japan in general or something? 僕も何でも答えますよ。別にね、あればぜひ。ないだろ。わかんねえだ I ろ。 think one of the things I can think of it's like あなた何の人ですか？ competing in the US compared to competing in Japan. Because I've only done it once, and that was for Evo Japan a couple years ago. So I'm not very experienced in doing like that far of a trip or just that different of an experience. Because like obviously the play styles are very different. So how would they compare competing in Japan to competing in the US, just like player-wise and play style? なんかプレイスタイルとかじゃなくて、プレイスタイルもありです。海外、日本以外の国の人の方がやっぱ攻めて強いっていうイメージはすごくあって、で日本のは結構その保守的守ってることが多いかなっていう、直感的にやっぱ上手いのが海外勢で、日本は論理的にやるのが上手いのがそこの差はあるのかなっていうのは、これ多分結構海外勢の人もいてると思うんですけど、それはなんかはぴったりそんな感じだったね。やっぱこっち日本のプレイヤーもそうやってやっぱ思っていることは多いのかなっていう印象ですね。はい。So first impression from Rain. So what people usually say is that when you go to NA or other countries other than Japan, theoretical. So that's the play style difference that Rain feels, or in general. So then to add to my question, since like that's the general perception that Japan is usually more defensive, more cerebral, they think more, they're more logical, like you said, more tactical and planned. Since Shogun's played against me, would he compare my playstyle more to like a US player or a Japanese? めちゃくちゃいい質問じゃん。だから個人的に MVD のスネークが、そのさっき言った日本的か、アメリカ的かっていうような分け方で考えるのすごい難しいと思ってて、そうですね。なんか特殊なスタイルだと思ってるんです。MVD はなんか MVD にしかないというか、すごい個性が強いなっていうふうには思ってます。なので守り型なのか攻め型なのかっていうのはちょっと難しい。個人的にはあんま話出てこなかったですけど、アメリカでもう一人スネーク2アポロ影に関しては結構日本的だなって思って僕は見てるんですよ。なるほどなるほど。それはなんかそう思うんですけど、 MVD は独特、アメリカ的なのか日本的なのかっていうのをなんか判断するのはすごい難しいなって思いました。なるほどね。So Shogun's answer, it is very difficult to categorize you whether you are NA or Japan. It's like MVD play style, so it's very difficult to. やっぱよくね、他の海外の方にも話聞くけど、さっきレインさんともちょろっと話しましたけど、やっぱ同じ印象ですよね。論理的に試合を進めたいからこそ、やっぱりちょっと、守備的に見えるっていう部分がある日本と、直感的に、その場の選択、一番いいものを選択しようとし続けるこう海外の、攻めっ気の強さみたいなので、分かれるっていうのはなんとなくこういろんな海外の方とお話ししてて、あ、そうなんだな、あっちもそう思ってるんだな、こっちもそうなんだなっていうのはあったんですけど、 MVD は MVD だと。1個追加していいですか？はい。なんか日本的か海外的かわからないけど、MVD は飛び道具キャラとの待合がすごい上手いなって思ってます。だからロックマンとの試合とか、ダックハンドとの試合とかはすごい見てて上手いなって思いました。だから相手があんまりスピーディーじゃない、飛び道具を持ってるキャラとこう待ち合うみたいな展開がめちゃくちゃうまい。待つ動きがやっぱうまいなと思います。それが日本的かどうかわかんないけど、そうですね、やっぱ待つのがうまいなっていう印象はありますね。So additional information from Shogun.
So you are very good at playing against projectiles. So for example, Mega Man or Duck Hunt. When you play against Mega Man and Duck Hunt, those are which that is. はい。ということで、最後ね MVD からも僕のプレイスタイルってみんなから見てどう見えるんだっていう質問をね将軍さんとレインさんにも答えてもらいましたし、たくさん僕らも質問させていただいたんですけれども、まずは、今日ね、お時間作っていただいた MVD、 それから将軍さん、それからあゆはさん、本当にありがとうございました。とてもいい動画になったかなと、視聴者のみんなもきっと喜んでくれるかなと思うので、本当にありがとうございますとぜひお伝えください。 So that's it for today. So thank you for your time today. Thank you for coming. Thank you for appearing today. Thank you for the invitation. It was a lot of fun. Really cool conversation going on, and I'm sure everyone's gonna love it. So thank you very much for the invite. I really appreciate it. はい、ありがとうございます。じゃあ最後に MVD からですね、日本にたくさん MVD のファンがいらっしゃるんですけど、その方に向けてちょっと一言何かいただけたらなと思います。Well, first, I appreciate the support and all of the love that everyone has. I do plan on visiting Japan sometime soon. I have to figure it out. But once I'm able to, I hope to meet everybody. And if you ever see me at a tournament, do not be shy to come up to me. I will talk to everyone almost all the time. Take a picture with people, play with people. Very open to that, because without people that are fans and without people that support players like me or Shogun or any other top player, we can't do what we do. So thank you so much for following the journey I've had with Smash and for being a fan and for support. ありがとうございます。本当に。いやもうまたぜひ、日本でねお話直接できるように僕らも頑張っていきますので、 MVD もぜひ頑張っていただきたいなと思います。頑張ってください。よろしくお願いいたします。ということで、今回のスマブラハウスは以上となります。今後もねたくさんの海外勢呼んだり、もちろんね将軍さんまた出ていただく機会あると思いますので、ぜひチャンネル登録高評価の方よろしくお願いいたします。そして MVD も含め将軍さんですね、概要欄の方にですね SNS と、動画など配信サイト載っけておりますので、ぜひ概要欄の方チェックしていただければなと思います。それでは MVD もありがとうございました。また次の動画見てください。お疲れ様です。